Asim, hindi kuya. Kakanin ko, wine. Kuya masuk. Marat usa bawa ini bawa asa bawaksa. Usa bawa yima akat nayda. Salaydı canım. İncisi olsun ya babamız. Bırak kız babasına asla babamız. Salaydı mı? Zalaydan. Heynet diye. Biz bawa asa bawa gidiyorduk. Biz bawa kusit yavaşız ba. Жарайды, сәлеметсіз бе айтпақшыдай. Балалар, ескілеріңдер, сендерді санаттан асыра балады. O, kimde asla bavardı? Yumuzda bir asla bavunuzdan. Yani kardeşimiz bir maymun. Apa yensini şeyler biz kızda bir yavaşız ba. Asimde. Ötüm yemin. Ya bizi oğan kuşla kalayın babamız. Seni de büyük salmayımız. Biz de baba bulamayı niyedik. O sebepten asla babamız. Onlar da niye önce bir asla balık yedi. Sebebi onlar ağayında bir aradan tuğandan. Hayır, katıp taftap çizem. İyi bir asla babamız da. Niye kardeşim de kavayı bizim olmadan. Yok. Ağam sabır. Buldum benim kızım canım su. Biz yeni seni kat uzaksı koyuyoruz. Ya kızım. Biz senin kalakanını da alıp yiyelim. Zaksı koyu. Kızım, kay bönyeni avasın. Muna bönye acime. Us bönyeni avasın ba? İyi, muna bönyeni avasın ba. Bu bönye de acime. Kay bönyeni avasın. Anasım, ben usu bönyeni avamın. Sarayda kızım. Şimdi vamay bir de kolduzup acimilenip gelip tezayırma. Ben kisa asasayımın. Ben sağ ol kızım. Kardeş ruhu bol elfin. Sevoğlar. Karşı senetlen yuhlap kaldı. O sebepten o bizde böyle kisa as ısya olmaydı. Anasım, la bu var. Ne bunu kat uzaksı koyayım. As bolsun. Canım su, bizi yuhlap kaldı. Tekten yine yuhlap kalkan tüyünün su. Hadi yapma kız. Sanat yetdoy. Işte bak zulayın. Acemeyip. Burada indi acemeyip sasımda tarabalayın. Burada indi mi bak, işte kangasasayın. Oo, tanatna pet. Okay, ben kızım doyatlayın. Kızım, tıra koy. Tanatna. Kaşı sen sabah kabalasın. Oo, niye tabiat uz yetle. Zabı savati ibukun. Kande yukun üstüne. Zova kine bal. Akisem kayıvutlan. Benim uykum müdem kan bağdı. Kayıvıdan kızım, canım. Yeki efir yukna balasın. Neydi mi? Canım kayıvutlan ödep asın dersi bav. Ne kası kızım var yiyin. Kayıvıdan. Neydi? Rahmet. Kızım bolsan fakat sabah nakisi yesin koy. Saraydan asım. Kızım karası sana kadar zambı yokan kazı uzi kına şok. Sen sana bir emin tanı falasın ba? Ya isim. Sabah isim. Ben sabah ma baramın. Canım kavun kavay. Kanday sana bak. İsmini butun balma. Yedi biz babamız boğadıma. Allah kay. Niyen kazı kızım yiyimiz sabahtan iyin. Sumustan iyin. Bayn sağa balamız. Neydi mi? Kızım kişti bol. Kişti sana da bayn sağa balamız.
yaşam kavaysız. Anamın üstünde büyük yasa var. Bırakma anası mermekli anam. Asıl anam ayıttı. Niye? Жақсы қызым. Енді ол анаң ғой, енді ашуланады. Сені жақсы қыз болсын деп өссін деп ойлайды ғой. Қазір тез үйге барайық, аха. Yarayda yaşam. Mende bari jaksa. Жаным қауым қалай, мен сені күттім ғой. Менде бәрі жақсы, өзің қалайсың? Ішінде бөлмеміз қалай? Дайынсың ба? Бірге барамыз. Жақсымын. Anası buna kıyım boğadı mı? Я қызым болды басы тез сені күтіп отырмыз біз. Неге сонша қызымызға қатал қалайсың? Қызым, қатты езіп қалмадың ба? Анаң ғой енді, ішінде бөлмесі бар, ашуланыпты. Өзі кішкене бөлме туған соң жақсы болады, жарайды ма? Yarayda yaşam. Мен уже машинадамын. Сен болдың ба? Ja, болдық. Енді тез істейік. Қазір больницаға барып, сосын ананды көреміз. Ішінде ол ма, қыз ба? Аха, сенде сұртта күтесіңдер. Сәлемет сізге уже қайда бірге қарауыл қиы еді. Сәлемет сіздерге, мен ужеға барамын. Сенде осында күтетіңдер мені, жарайды ма? Так, қалай барып еді? Екінші. Сәлемет сіздерге, мені қарап бердісі. Соңғы кездері күшті болып жүрмін. Және де бір байқадым. Ішімде бүттен бар едім. Сол маған айтып жіберсеңіз. Сәлемет сізге, ішінде көп сөйлеуге болмайтын еді. Я, sizin işinizde kız değişti var. Siz oran жақсылап күтімдер қарасаңыз, ол жақында дүние екіледі. Рас айттыңыз ба, рахмет сізге. Мен саған қандай құшты. Қызым, менің ішімде бөтен бар. Мәссаған, бізде енді екінші қызымыз болады. Жаным, бұлай қалай жүрсі? Не болып қалды? Біз әсем емес. Біздің енді ішімізде баламыз бар ғой, біз сол қыз керек. Біз әсем мүлдем емес, соны қайта балалар үйіне апару керек деп ойлаймын. Бұл менің өзімнің шешімім, бірақ сен қалай қарайтынды білмеймін. Егер де оны таңдайтын болсам, екеуміз ажыраса салайық. Жаным, бірақ ол біздің қызымыз ғой. Бірақ та жарайды. Мені ештеңе қызықтырмайды. Мен кеттім айтамын оған. Бар шындықты айтып беремін. Жарайды. Бопты. Қызым кешірші, бірақ біз сені қайта балалар үйіне апарамыз. Сен енді менің қызым емессің, жарайды ма? Anasım niye? Ben seni жақсы көремін. Әйтесі мені апармадың байсы. Әйтесі өтінемін. Қызым, мені кешірші, біз сені жақында алып кетеміз. Уайымдама. Сен біздің қызымыз боласың. Жарайды ма? Жаным, менің ішім қатты ауырып жатыр. Не екенін білмеймін. Не? Мүмкін қазір басылатын шығар. Жарайды ма, кішкене күтейік. Жаным, жүрші больницаға. Менің ішім қатты ауырып жатыр. Мен уже шыдай алмаймын. Болсын, тез. Жарайды, қазір, тез барамыз. Сіз фото машинаға. Мен қазір оталдып, тез барайық. Бол. Сәлемет сіздерге. Маған көмектесіңіздерші. Мен қауындамның іші ауырып жатыр. Сәлемет сізге қазір. Дәрігер бізге не болған бәрін айтып беріңізші. Сіздердің қыздарыңызды балалар үйіне өткізіп тастапсыздар. Ол қыздарыңыз сізге бала сыйлаған болатын. Оларды сіздер апарып тастағаннан кейін сіздердің балаларыңыз жойылып кетті. Яғни сіздер өмір бақилық балалы бола алмайсыздар. Ессіздер. Тек сол қыздар ғана сіздердің үміттеріңіз бар. Ол қызды сіздер бекер апарып тастаңыздар. Сіздердің өздеріңіз кінәлісіздер. Бұған сіздерге сене алмаймыз. Қалай ол? Не сіздер? Қандай ата-анасыздар? Не айтып отырсыз? Қалайша? Жоқ, айттым мен саған. Әсем, дәйесің, шүкір. Мен әсемді жақсы көремін. Ол енді жоқ, ол енді менің қызым болады. Мен
Yeşil. Yalaydı. Kazımın çizgi var yemin onu. Eşimimde. Mine. Yende nis işi o acıyın. Bu eşimde. Bir şey imiz ye. Bir oynadı onu neymin. Eşim. Kızım yenin. Sesi bizde. Yılıksa sadık. Yende senin eninde gibi olmaydı. Ben zaus. Şokumda kızımız boğazmışsın. Biz yine hansayında koyun boğazmış kızım. Sesi bizde. Atlaydı. Hücumden apidip bu fanudanın beni de dayımın. Hücumda kıyıtlık. Canım hom yenin kızım. Kazı anan bansa da ağız da yazardı. O kazı suak zaten. O an ıt yakatta o. Anandan zor söyleyeceğin yesi koy. Yaydıma. Min seni kat zaksı koy. Yalayda yasım. Ananın zanna vüsün sağ uspayı oy. Ne sırtından yesi botlamın. Yaydıma. Kızım teyze. Eşim teyze yine. Sen bu makarnanın yestiği yedim aydı. Ben senin arkanı koy. Canım son yine teyze bak. Şimdi bir sana saksı kalayımın. Bir seni saksı koyun boğamın. Eşim niye teyze yine. Eşim. Anasım kavaysız, zamanısı. Bir sürü saksı koyamın. Sadece kesiyemın. Hüzmenin anamım yesildi. Hep ayaksı boğdu. Bir sürü de kat saksı koyamın. Yüz kasar zamanısı anasım. Hün zağanlıda koysam benim de zağım tepki yedi. Kazlaşım kendi işi ben sakatlıkta olmuş kıyak. Eşim doğan günün min. Canım min. Canım benim kızı kıya koy. Pot iyi koy. Altınım benim. Doğan günün min. Vızı hep kaldı. Canım su. Biz sakın anayı zasadık koyuyorsunun değilim. Anası ben yesim sütü yakıp rahmet. Kardeş kız ötmeyem. Ben buna kıdawa koy. Bu falan. Doğan günün ye. Yani anası yoktan belli faran heldi mi? Yesim sütü yakıp rahmet.